Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So let's continue with the second learning outcome in chapter 10, which is a superposition of waves. Okay, superposisi lah dia punya direct translate. Okay, so first kita kena tahu apa itu principle of superposition untuk constructive dan destructive interference. Okay, so saya rasa semua orang agak familiar dengan term constructive dengan destructive interference ni. Sebab saya rasa dia hanyalah dialect translate sahaja untuk bahasa Melayu. Dia masih lagi constructive dan destructive interference. So, dia melibatkan dua wave yang akan interfere, yang akan bertemu dan dia akan produce superposition of wave. Okay. So, principle of superposition of wave terlebih dahulu. When two or more waves are moving through a medium, the displacement of the medium ataupun resultant wave is equal to the sum of the individual displacement of the wave lah. Okay, so basically mesti ada at least dua wave yang bertemu. Okay, setiap wave tu dia ada displacement dia sendiri ataupun kita imagine dia ada amplitude dia sendiri. Amplitude untuk wave pertama dan amplitude untuk wave kedua. So dia bila bertemu, dia punya total displacement, total amplitude dia mesti hasil tambah kedua-dua displacement. Sebagai contoh, kita tengok yang diagram dekat bawah ni. Wave yang pertama, Y1, kita ada 1 cm, dia punya amplitude. Kemudian wave yang kedua, kita ada 2 cm. Katakanlah kedua-dua wave ni move opposite towards each other. Jadi, hasil tambah superposition of these two waves, dia akan produce amplitude yang 3 cm. Okay, so ini adalah superposition of wave. Dia akan superimpose, dia akan interfere. Jadi, dia akan membentuk satu wave yang akan combine dua individual wave tadilah. Alright, so kita tengok pula constructive interference dan destructive interference. Of course, bila dia bertemu, apabila dua wave interfere, dia akan form dua jenis interference. Yang pertama constructive dan yang kedua destructive. Apa itu constructive? Construct means kita doublekan, kita tambahkan. Okay, jadi kita tengok wave yang pertama. Okay, so ini wave yang pertama, ini wave yang kedua. Okay, so dua wave ni, two individual wave ni dia akan superimpose. So apa yang akan jadi? Kita highlightkan tentang amplitude. So wave yang pertama amplitude dia A. Wave yang kedua juga amplitude dia A. So dekat sini kedua-dua amplitude sama, lambda yang sama, frekuensi yang sama. Jadi apa yang akan jadi? Apabila dia superimpose, dia akan double up the amplitude, dia akan jadi 2A. Okay, so ini yang kita panggil sebagai constructive. Okay, jadi dia akan menambahkanlah, tambahkan dia punya amplitude. So, dia makin tinggi. Okay, so kita punya wave akan lagi tinggi lah. Okay, kalau destructive pula, destruct, maksudnya macam musnahkan. Jadi, dekat sini, wave yang pertama, sama juga wave yang kedua, dia superimpose. Jadi, wave yang pertama, amplitude dia adalah A. Wave yang kedua juga amplitude dia adalah A. Tapi, kalau kita perasan dekat sini, macam mana dia superimpose, kalau peak, dia akan bertemu dengan throw. Okey, jadi macam A dengan negatif A. Okey, jadi obviously kalau A dengan negatif A, kalau kita sumkan kedua-duanya, dia akan jadi kosong. Jadi dia akan cancel out, cross dengan throw. So basically cross bertemu throw, so dia akan cancel. Jadi kita punya Y akan jadi kosong. Okey, so itu adalah destructive interference. Kalau constructive, of course lah, dia mesti cross bertemu cross, puncak bertemu puncak, throw bertemu throw. Okay, alright, so itu adalah constructive dengan destructive. So dari segi dia punya explanation, of course kalau destructive, apabila cross bertemu dengan throw, resultant amplitude will be double. Tapi kalau cross and throw cancel each other, resultant amplitude becomes zero. Okay, so kita fahamlah apa itu constructive dengan destructive interference. Okay, so apabila dua wave bertemu, kita akan belajar dia akan ada satu wave yang akan terbentuk yang dipanggil sebagai standing wave. Okay, so standing wave ataupun nama lain dia adalah stationary wave. Okay, jadi hari ini kita akan tengok apabila dua progressive wave, okay, apabila dua progressive wave yang kita belajar dalam 10.1, kita belajar tentang progressive wave. Equation untuk progressive wave, kalau masih ingat, Y equals to A sin omega t plus minus kx. So plus bermaksud wave bergerak ke kiri, minus bermaksud wave bergerak ke kanan, kan? Okay, so maksudnya ada dua progressive wave yang mesti travel in opposite direction.
dia akan superimpose dan dia akan membentuk standing wave ataupun stationary wave. Okey, so kita tengok dulu apa kriteria untuk membentuk standing wave ataupun dikenali sebagai stationary wave. Okey, so kita baca sikit dia punya point penting. Dia mesti adalah superposition of two progressive wave macam saya cakap. Amplitude mesti sama, wavelength juga mesti sama, frekuensi juga mesti sama, speed juga mesti sama, tetapi direction sahaja yang berbeza. Okay, so one progressive wave moving to the right and the other one is moving to the left. Dia akan interfere, dia akan superimpose, dia akan form superposition of wave. Jadi dia akan membentuk standing ataupun stationary wave. Okay, satu point yang kita kena tahu tentang stationary wave ni, dia mesti no energy transfer. Nanti kita tengok bentuk dia seolah-olah standing wave ni sebenarnya macam tidak bergerak. That's why kita panggil dia sebagai stationary wave. Dia macam seolah-olah stationary. Okay, so kita tengok dulu teorinya macam mana stationary wave ni terbentuk. So, wave yang pertama di sebelah kiri, wave yang kedua di sebelah kanan. So, wave yang pertama, progressive wave to the right. Jadi, equation kita pun akan jadi A sin omega t minus kx. Okay, dan wave yang kedua, direction dia to the left. Jadi, equation kita akan jadi A sin omega t plus kx. Saya nak highlightkan tentang amplitude dekat dalam equation ni. So, kalau kita tengok amplitude dia, digunakan small a. Jadi, dalam equation pun digunakan small a lah. Okay, usually dalam equation kita buat capital A untuk amplitude of wave kan. Tapi dalam ni digunakan A kecil sahaja. So tak ada masalah. Kita gantikan je equation tu dengan A kecil untuk amplitude. Sama juga dengan wave yang kedua. Positive A dengan negative A. Jadi equation kita pun akan jadi small a. Okay. Alright. So bila dua wave ni bertemu, superimpose, interfere. What will happen is kalau crest bertemu crest, dia akan double up. Dia akan constructive interference. Kalau crest bertemu through, dia akan jadi destructive interference. Yang mana kita belajar tadi. Jadi, kita punya stationary wave ni, kita punya produk akan jadi seolah-olah seperti ini. Okey, jadi ini adalah stationary wave yang kita akan nampak dia macam tidak bergerak. Okey, so dia seolah-olah tidak bergerak, stationary, dan dia juga the wave profile does not move dan no energy transfer juga. Okey, jadi kita nak tengok tentang amplitude dia. Apa jadi dengan amplitude? Adakah dia masih lagi small a? Of course, bila ada dua wave yang individual amplitude dia adalah small a, jadi bila dia undergoes constructive interference, jadi dia akan jadi double a. Okey, so kat sini dilabelkan sebagai capital A. So capital A ni sebenarnya adalah 2 kali small a. Okey, sebab of course satu wave tadi dia punya amplitude adalah small a kan? Okay, so A besar represent double A. Okay, so sekarang kita just menunjukkan graph of Y versus X represent banyak-banyak partikel dekat dalam stationary wave ni yang akan oscillate up and down. Okay, so lagi nampak kalau kita lukis dia dekat sini lah. Okay, sebab dia macam oscillate kan, up and down. Okay, so dia oscillate up and down. So kita akan nampak dia membentuk stationary wave. Okay. So ini hanyalah illustration. Just nak tunjukkan macam mana stationary wave terbentuk. Tak semestinya semua stationary wave berbentuk ini. Okay, dan tak semestinya wave yang pertama, yang macam saya tunjuk ni, yang to the right ni, seperti ini. Okay, sebab kemungkinan dia akan ada phase angle. Jadi, mungkin wave yang pertama kita berbentuk seperti ini. Okay, saya salah. Saya kena besarkan sikit kot. Sorry. Okay. Sama jugalah. So, ada probability wave ni berbentuk ini. So, dia akan interfere. Satu kanan, satu kiri. So, dia mungkin akan jadi Y versus X untuk stationary wave kita. Seperti ini. So, dia start dengan amplitude terlebih dahulu.
Okay, so dia ada banyak bentuk, tapi kita just tunjukkan untuk senang faham macam mana stationary wave tu terbentuk. Okay, so kita tengok untuk equation untuk stationary wave kita. So, since kita ada individual progressive wave equation yang kita dah tahu, iaitu Y1 kita adalah A sin omega t minus kx, represent wave yang pertama to the right, plus wave yang kedua, A sin omega t plus kx, moving to the left. So, kita kena guna trigo sikit, tapi untuk dia punya derivation, kita tak perlu tahulah. Boleh tengok dalam lecture note kalau nak tengok. So, dia melibatkan trigonometry dan end up, trigo kita akan jadi satu equation which is 2A cos kx sin omega t. Okay, so trigo sikit lah benda ni. Okay, kemudian end up, kita jadikan dia general untuk equation of stationary wave. Saya highlightkan tentang stationary wave. Ni adalah equation of stationary wave. Equation kita akan jadi y equals to A, capital A, cos kx sin omega t. So, capital A ni, macam saya kata tadi, adalah 2A. Sebab tu dia ada 2A yang asal tadi. Yang lain kita salin je lah. A, capital A adalah 2 kali individual amplitude of progressive wave tadi. Okay, so cos kx, x semua orang tahu dia adalah position of particle pada x-axis. Time semua orang dah tahulah time apa kan. Time, okay, kalau kita nak tahu macam mana kita faham equation ni, y adalah vertical displacement. Okay, semua orang tahu y adalah vertical displacement of the particle. So, x merujuk kepada position of which particle. So, particle yang mana, berapa dia punya vertical displacement, dan pada time yang mana dia ada vertical displacement tersebut. So, kesemua y, x dengan t ni related tau. Okay, jadi kita faham dia ada banyak partikel kan dalam, okay, kita lukis pada ni lah. Senang kan? Dia ada banyak partikel. Particle 1, particle 2. Okay, so x merujuk kepada partikel yang mana, y merujuk kepada vertical displacement, dan pada time yang mana dia berada pada vertical displacement tersebut. Itu contoh. Okay, kalau kita nak faham apa yang dimaksudkan dengan equation ni, y, x, t. Dan amplitude dekat sini semua orang tahu dah, dia adalah amplitude bagi stationary wave yang kita label pada graf kat atas ni. So, A. Dan A kita adalah 2 kali individual progressive wave punya amplitude. Okay, so kat sebelah ni dia tunjukkan apa maksud capital A. Capital A adalah 2A, banyak kali saya highlightkan. Dia adalah maximum amplitude of stationary wave. Maximum amplitude of stationary wave berada di sinilah. A ataupun negative A. Dia mesti constant saja apabila kita tambahkan 2 amplitude kecil bagi setiap wave. Okey, dan seterusnya kita tengok pada small a, amplitude of progressive wave, individual wave. Okey, semua dah senang faham untuk A besar dan A kecil. Dan yang ketiga, kita ada lagi satu yang paling penting adalah A cos kx. Dekat mana A cos kx ni? A cos kx ni dekat sini. Di sini, A cos kx. A cos kx ni, dia adalah satu term untuk represent amplitude of particle in stationary wave. Okay, macam saya explain tadi, setiap kita ada banyak partikel kan? Setiap ni ada particle 1, particle 2, particle 3, particle 4 yang akan oscillate up and down. Okay, ikutlah pada time berapa dia oscillate. Okay, so semua dah faham. Okay, kita labelkan particle 1, particle 2, particle 3, particle 4. So, 1, 2, 3, 4 ni represent X ni. Okay, mungkin particle 1 berada pada 1 cm. Particle 2 berada pada 2 cm. 3 cm, 4 cm. Dia merujuk kepada position ataupun partikel yang mana. Dan apabila kita masukkan nilai X yang merujuk kepada partikel yang mana, kita akan terus dapatkan berapa vertical displacement ataupun amplitude bagi setiap partikel tu. Jadi, korang kena imagine macam ni. Partikel yang pertama, dia hanya ada maximum amplitude sampai sini sahaja. Sebab stationary wave kita ni macam freeze. Seolah-olah tidak bergerak. Jadi, ini adalah amplitude bagi partikel yang pertama. Sebab kita masukkan nilai X bagi partikel yang pertama. Kalau partikel yang kedua, macam mana pula? Partikel yang kedua daripada sini sampai sini. So, mungkin A cos kx dia
tinggi sedikit daripada partikel yang pertama. Jadi kita masukkan nilai X sama dengan 2 cm, for example. Jadi kita akan dapat berapa vertical displacement ataupun maximum displacement bagi partikel yang kedua. Hanya menggunakan formula A cos kx sahaja. Okay, that's why dekat sini dia kata at any x value. Letak je x berapa, dia merujuk kepada partikel yang berapa. Jadi kita tahu berapa maximum displacement yang kita boleh kira yang dia boleh reach. Okay, tapi of course partikel yang pertama dengan partikel yang kedua takkan sampai maximum amplitude ni. Okay, dia takkan sampai maximum amplitude of stationary wave tu. Sebab dia confined dalam stationary wave tu. Okay, dia hanya confined dalam stationary wave tu, dia hanya berada sampailah point ini sahaja. Point ini sahaja. Dia takkan lebih, dia takkan pergi kepada maximum amplitude of stationary wave. So, itu adalah maximum amplitude bagi setiap partikel. Jadi, setiap partikel pun dia ada amplitude dia masing-masing. Amplitude of particle lah at any x value. Okay, so itu adalah A cos kx. Okay, so dekat sini sama jugalah. Dekat bawah ni saya dah highlightkan ini adalah equation untuk stationary wave. Apa yang dimaksudkan dengan small a, amplitude of individual wave. Apa yang dimaksudkan dengan A cos kx, dia adalah amplitude of particle at any point, at any x. Yang dah explain tadi. Kemudian apa yang dimaksudkan dengan capital A, amplitude of stationary wave, yang juga adalah 2 kali individual amplitude. Okay, so ada 3 amplitude penting dalam equation stationary wave. Okay, so let's go to example 3. Kenapa ada example 3 ya? Tak apalah example 3. Example 2 yang mana? Okay, tak apalah, kita baca dulu. Okay, example 3. Two harmonic waves are represented by the equation below. So, equation yang pertama, equation yang kedua, maksudnya ada 2 progressive wave, Y1, Y2, belum lagi superimpose. Dia just bagi satu progressive wave yang bergerak ke kiri kan. Plus mesti left, minus mesti right. Okay. Kemudian dia bagi unit bagi Y dan X in cm and time in second. Penting ya ni sebab kita nak tahu, kita nak buat calculation nanti. Write an expression for the new wave when both waves are superimposed. Maksudnya kita kena buat equation untuk stationary wave yang mana stationary wave kita adalah Y1 plus Y2. Okay. So, kita just tulis sahaja. Walaupun kita tak perlu tahu dia punya macam mana nak solve trigo part dia, tapi kita tahu apa general equation untuk stationary wave. Okay, general equation untuk stationary wave adalah Y, A, start dengan cos dulu, Kx sin omega T. Okay, so senanglah. Kita dah tahu mana satu Kx, mana satu omega T. Okay, jadi A ni kita kena ingat dia adalah 2 kali individual amplitude. Jadi, kita just tulis dia sebagai 6. Okay. Dan cos ni sama, tapi kita kena tengoklah mana kx kita. Yang x ni kat sini. Okay, so kita just salin sahaja. Pi x. Jangan korang tambah pula Ni adalah trigo. So kita ambil je angle tu. Pi x. Sin pi t. Okay, yang tambah adalah amplitude saja. Angle maintain. So ini adalah stationary wave. Okay, so 6 cos pi x sin pi t. Dan explain lah. Yx in cm. Sebab kita tak ada ubah apa-apa lagi. Time in second. Okay, so ini jawapan kita. Yang pertama. Okay, soalan seterusnya. Amplitude of the new wave. Okay, new wave maksudnya stationary wave lah. Okay, sebab kita dah ada A kita adalah 3 cm. A2 pun 3 cm. Jadi, amplitude new ataupun A 6 cm. Simple sahaja. Dan soalan seterusnya, amplitude of particle at X equals to 0.4 cm. Okay, ni amplitude untuk partikel yang confined dalam stationary wave tadi. Okay, so bila kita kata amplitude of particle, mesti A cos kx. So, ini adalah amplitude of particle
at any x. Okay, so kita kena letaklah berapa nilai x. Okay, so amplitude of particle A kita 6 ni tadi. Sebab ini adalah amplitude of stationary wave, bukan amplitude of particle. Amplitude of particle ni semua term ni. Okay, so 6 cos K kita berapa? K pi. X kita pun kita kena letak nilai diberi 0.4 cm. Okay. So kat sini saya letakkan semua dalam cm. So, tak ada masalah. Saya tak ubah pun apa-apa unit. Jadi kita terus boleh kira. Dan ingat bila saya kata bila ada cos, mesti yang ni mesti dalam radian. So mode calculator mesti dalam radian lah. Okay, sepatutnya korang akan dapatlah jawapan akhir itu. Okay, so itu untuk example 3. Okay, so kita tengok satu example of standing wave. Ini adalah stretch string. Maksudnya kita just gerakkan string, apa-apa tali, kita bentukkan wave, kita ikat dia di hujung, jadi kita akan nampak stationary wave tu akan terbentuk. Okay, so kalau string, basically hanya ada satu string saja. Asalnya mesti ada satu je string, betul tak? Jadi macam mana dia boleh bentuk stationary wave? Dia berlakunya reflection dekat bahagian sini. Saya highlightkan warna lain lah. Berlakunya reflection dekat bahagian sini. Jadi that's why dia akan patah balik another wave. So bila kita lukis, contoh bila kita lukis stationary wave seperti ini, kita kena lukis dia dotted line untuk di bawah. Sebab stationary wave ni kita nampak di stationary. Asalnya dia bergerak tapi dia reflect. Lepas tu asalnya satu tali je. So that's why kita kena lukis dia dotted line. Okay. Ada satu video sebenarnya yang saya nak tunjuk. Tak apa, nanti saya kalau sempat saya tunjuk. Okay, so ni contoh stationary wave yang terbentuk lah. Dan apa yang saya nak highlightkan dekat sini adalah apa itu A, apa itu N dekat sini. So A sebenarnya adalah antinode. Dan N adalah node. Okay, so mari kita tengok apa itu antinode dan apa itu node. Okay, so node dulu kat sini dia beritahu node dulu. Displacement must be 0. Jadi destructive interference occur. So korang boleh tahu kat mana destructive interference occur. Kalau antinode pula, A, displacement is maximum, constructive interference occur. So kita tahu constructive berlaku bila kita double the amplitude. Okay, jadi of course lah kalau kita buat satu equilibrium line dekat sini, kat mana bahagian yang kita kata double amplitude, mestilah di bahagian sini. Betul tak? Jadi itu adalah displacement kita maksimum. Jadi dekat situlah position antinode. Sama juga dekat sini antinode. Dan dekat mana displacement kita kosong, berada pada equilibrium, di mana destructive interference occur, dekat situlah berlakunya node. So senang sangat nak label antinode dengan node. Yang mana yang displacement maksimum tu adalah antinode. Okay, sama juga kat sini. Kat bawah ni antinode kita yang mana displacement kita maksimum. Node dekat mana? Displacement kita 0. Dekat equilibrium line. Okay, simple. Okay, ni lagi nampak lah. Okay, kat bawah lagi nampak mana position node dan mana position antinode. Okay, so kat sini kita nak tahu dia punya distance between node and antinode, between node and node. Okay, so kalau nampak dekat sini, kita faham satu lambda ni adalah satu wavelength sampai sini. Ini adalah lambda. Okay, so ini adalah lambda. Lepas tu, kita tahulah macam mana nak kira. Okay, kalau di sini adalah lambda, sebut warna biru, dekat sini mestilah lambda over 2. Kalau separuh lagi, mestilah lambda over 4. Jadi kita boleh buat conclusion antara node dan antinode, dia punya jarak dekat sini adalah lambda over 4. Tetapi kalau node dan node, sini sampai sini, dia adalah lambda over 2. Okay, so korang boleh tahu mana lambda over 2, mana lambda over 4. Jadi senang untuk kita tentukan berapa. Kalau kita tahu lambda, jadi kita tahulah jarak antara node and next node. Ataupun what is the distance between two consecutive nodes or two consecutive antinode. Consecutive tu maksudnya berturut-turut daripada node ke the next node. Okay, so kat sini dah ada buat conclusion. Kalau between two consecutive ataupun adjacent nodes ataupun antinodes, dia adalah lambda over 2. Okay, yang ni contohnya antara node dengan node, lambda over 2.
Dan antara antinode dengan antinode, lambda over 2 kan. Okay, so dia sama. Lepas tu, kalau between two consecutive or adjacent nodes and antinode. Yang ni antara NA pula. N dengan A. Kalau yang ni N dengan N, A dengan A. Kalau NA, betul-betul bersebelahan ni. Betul-betul bersebelahan. Jadi dia adalah lambda over 4. Lepas tu, yang bawah ni saya dah tak ada masalah je lah. Kalau between two consecutive nodes and antinodes, dia mesti 2 kali. Lambda is 2 times distance between two. Dia relate dengan yang atas ni tadi sebenarnya. Okey, 2 kali antara node-node. Kalau 2 kali, dia akan jadi lambda lah. Sebab node-node dah half lambda kan. Okey, tak ada masalah yang tu. Korang tengok diagram, korang boleh nampak. Okey, next. Kita proceed lagi tentang... Okey, yang ni saya rasa saya dah banyak kali explain dah sebenarnya. Tentang partikel-partikel yang berada pada stationary wave ni, dia akan oscillate. Dan dia, untuk kita tahu berapa dia punya... Exactly dia punya amplitude untuk setiap partikel ni. Setiap partikel dia ada amplitude yang berbeza tau. Okey, partikel pertama dengan partikel kedua, partikel ketiga, partikel keempat. Semuanya ada amplitude yang berbeza. Dan macam mana kita nak kira amplitude ni, kita menggunakan A cos kx. Just letakkan nilai x position bagi partikel yang mana. Jadi kita akan terus tahu berapa dia punya maximum amplitude bagi setiap partikel tu. Okay, so yang ni saya dah highlightkan tentang tu tadi. Saya nak ceritakan tentang position of antinode dengan node dalam stationary wave lagi sekali. Okay, so kita tahu antinode ni dia akan berlaku apabila maximum displacement A. Di mana nodes pula dia akan berlaku pada zero displacement. Okay, so semua dah tahu macam nak labelkan antinode dengan node. Tapi kita nak tahu pula macam mana nak kira. Selain daripada kita tahu dia adalah lambda over 2, lambda over 4, tapi kita nak tahu exact position of antinode dengan node. Contoh kalau kita ada graf untuk stationary wave contohnya macam ni. Okay. Dan kita tahu ini adalah antinode. Ini adalah node. Antinode, node, antinode. Jadi, kalau according to graph, kita nak tahu berapa exact position. Kalau antinode pertama ni kosong. Node yang kedua ni berapa dia punya distance. Antinode ketiga ni berapa dia punya. Antinode kedua ni berapa. Sama juga dengan yang ni, sama juga dengan yang ni. Kita nak tahu berapa exact distance dia lah. Okay, so macam mana nak kira? Basically just menggunakan formula untuk partikel. Okay, so ni saya tunjuk sikit. A cos kx. Okay, ni adalah maximum amplitude of each particle kan. So setiap partikel yang berada pada graf ni, kita tahu dia akan oscillate up and down. Up and down. Okay, so maksudnya kalaulah antinode, saya highlightkan antinode, dia adalah maximum displacement. Jadi, of course lah dia akan berada pada amplitude A, negatif A. Okay, so itu untuk antinode. So, saya labelkan maximum antinode partikel tu mesti berada pada amplitude of stationary wave. Jadi, plus minus A. Okay, so saya rearrange je. So, dia akan jadi plus minus 1. Pindahkan A pergi sebelah. Betul tak? So, cos kx equals to plus minus 1. Kalau kita tengok pada graf cos, 1, negative 1. So, ini adalah 2 pi. Sini adalah pi. Jadi, 1 adalah point di mana berlaku pada kosong pi. Dan negative 1 berlaku pada pi. Tu kan, negative 1. Dan 1 balik berlaku pada 2 pi. Jadi, cos kx kita kena shift cos lah. Plus minus 1. Nak dapatkan angle kan. Kx lah tinggal kan. Sebab dah shift cos. So, dia akan jadi, ada beberapa possibility untuk angle. 0. Tadi kan yang ada yang 1 dengan negative 1. Pi dengan 2 pi. And so on.
Dia ada banyak lagi yang akan jadi 1. Sebab kat sini kita highlightkan tentang plus minus 1. Itu adalah maximum value untuk cos kan. Okey, jadi next adalah kita nak dapatkan apa yang kita nak dapatkan sekarang. Kita baca balik position of distance x where antinode A occur. So kita nak dapatkan x dekat mana? Partikel yang mana? Partikel x yang mana yang berlakunya antinode? Okey, so x sama dengan kita jadikan dia sebagai m pi. M tu maksudnya merujuk pada integer lah. M 0, 1, 2, 3 and so on. So maksudnya dia menjadi 0 pi, 1 pi, 2 pi, 3 pi kan. So M adalah integer, unknown je lah. Jadi kita gantikan X sama dengan M pi over K. Dan K punya formula kan 2 pi over lambda. Kita masukkan 2 pi over lambda dekat dalam equation ni. 2 pi over lambda dia akan jadi lambda over 2 pi lah. Kita just terbalikkan dia sebab dia jadi K, sebab K tu kat bawah kan. So end up kita boleh potong, kita akan dapat M lambda over 2. So X kita adalah M lambda over 2 dan lagi sekali M kita adalah 0, 1, 2, 3. Jadi untuk kita dapatkan position X ni untuk antinode, yang pertama dia berada pada 0 according to graph kita. Okay, nak tengok kan? Kita nampak, kita tengok, kita lukis lagi sekali graf. Dia lagi clear. Kita akan plot Y against X. Dan kita plot stationary wave seperti ini macam saya lukis ni. Stationary wave kita mesti start dengan antinode. Okay, mesti start dengan antinode ataupun amplitude, negative amplitude. So kita label kat mana antinode kita. Antinode kita mesti ada di sini. Antinode, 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 antinode. Jadi position pertama untuk antinode, kalau according to equation yang kita dah buat tadi, kalau kita letak M kita kosong, dia akan jadi kosong. Betul tak? Yes. Position pertama antinode adalah kosong. Position kedua antinode, kita ambil nilai 1 pula. Masukkan, dia akan jadi lambda over 2. Jadi, senanglah. So, dia akan jadi lambda over 2 dekat sini. Okay, lambda over 2. Position antinode yang ketiga. Ni pula. Ni yang kedua tadi. Yang ketiga. 2 lambda over 2. Kita masukkan 2 dekat dalam ni. Dia akan jadi 2 lambda over 2. So, dia jadi lambda. Lambda. Betul lah. Sebab satu wavelength. Lambda kan. Senang. Senang untuk kita tengok. Lambda mana, lambda over 2 mana. Jadi, conclusion yang kita boleh buat. X adalah pada untuk antinode position of antinode 0 lambda over 2 lambda masuk 3 pula 3 lambda over 2 and so on. Okay, so itu untuk position antinode. Kita try buat untuk node pula. Kalau node kita punya amplitude mesti berada pada 0. Kat sini. 0 kan? Okay. Jadi simple. A cos kx equals to 0. Jadi cos kx equals to 0. Kita pindahkan A. Cos negative 1, 0. Okay. Kalau kita tengok pada graf cos. Kat mana 0? Tadi 1, negative 1 kan? Sekarang kita nak dekat 0, dia berada pada point ini dan point ini. So, kat sini 2 pi, kat sini pi, so kat sini adalah 3 pi over 2. Kat sini adalah pi over 2. Okay? So, dia akan start dengan pi over 2 lah. Betul ke? Saya salah. Ke pi over... bukan. Salah. Betul lah. Pi over 2 kan? Betul. Sebab dekat tengah-tengah ni pi. So, dia pi over 2. So, kx kita adalah pi over 2. Pi over 2. 3 pi over 2. Dan seterusnya. 5 pi over 2. Bla bla bla. Jadi, kita jadikan dia sebagai
integer, saya gantikan dia dengan n pula. N pi over 2. Jadi n kita mesti start dengan 1, 3, 5. Dia odd number. Berbeza kat sini dia start daripada 0, 1, 2, 3. Tapi ni n 1, 3, 5. Terus lagi. Okay, so kita gantikan k ni, kita pindahkan k pergi sebelah. 2k dan k punya formula adalah 2 pi over lambda. So kalau korang masukkan k punya formula 2 pi over lambda and up, korang akan dapat pi ni akan cancel, n lambda over 4. So itu adalah general equation untuk x kita. General lah. Okay, ni general equation untuk anti-node, ini general equation untuk node. Dan lagi sekali, n kita adalah odd number. Okay, so saya teruskan lagi. Oops, sorry. Saya teruskan lagi. So, next adalah kita boleh gantikan n tu sebagai 1, 3, 5 lah. Ini adalah position of node pula. Position of node. So, kalau saya nak lukis, position of node kita dia menjadi lambda over 4, 3 lambda over 4, 5 lambda over 4. Okay, so contohnya saya lukis untuk stationary wave. So, kita nak tahu position of nodes untuk stationary wave. Kita kena tengok node kita kat mana. Node kita dekat sini. Node, node, node. Okay. Kat sini dah antinode first. Antinode kan. Okay, jadi ini amplitude, ini negative amplitude. Node kita bila amplitude kita kosong. Okay, so position of node pula. Jadi x kita dia start dengan lambda over 4 sebab kita gantikan 1, kemudian 3 lambda over 4, 5 lambda over 4 dan seterusnya. Dekat mana kita nak label semua benda ni? Dekat yang kita dapat ni lah. So ni lambda over 4, 3 lambda over 4, 5 lambda over 4. Okay. Lagi satu korang boleh fikir sendiri sebenarnya. Kalau kita boleh tengok daripada sini sampai sini adalah 1 lambda, separuh adalah lambda. Jadi kita boleh tengok dekat mana position sebenarnya kita punya node ni. Node ni. Node ni. Kita boleh kira sendiri. Okay, mungkin agak pening sikit lah. So saya padam balik. Okay, so saya just nak tunjuk kita boleh tahu 1 lambda tu kat mana dan lambda over 2 tu kat mana. Okay, jadi kita boleh tahu, kita boleh estimate sebenarnya node kita berada pada lambda over 4 ke, 3 lambda over 4 ke. Okay, so itu cara nak determine position of node dan antinode dalam stationary wave. Selain daripada kita tengok daripada diagram ni, kita dah tahu dah antara node dengan node adalah lambda over 2. Antara node dengan antinode adalah lambda over 4. Tapi daripada graf juga kita boleh kira sebenarnya pada position mana berlakunya node dan pada position mana berlakunya antinode. Sebab kadang-kadang ada soalan minta calculate the first position of the first 3 position of node. So korang kena check lah. Inilah first 3 position of node. Masukkan nilai lambda tu lah. So kita dapat exact dalam meter atau cm. Okay, so untuk comparison between progressive and standing wave, saya rasa korang boleh baca sendiri. Untuk yang ni, yang mana perbezaan dia, progressive dan perbezaan antara progressive dengan standing wave. Kita try jawab soalan yang bawah ni, example 4. Example 4. This is the equation for stationary wave. Yx in cm, time in second. Determine the 3 smallest value of x. Tapi kena besar daripada 0. Correspond to nodes and antinodes. Maksudnya dia nak 3 node yang pertama punya position dan 3 antinode yang pertama punya position. Ni yang kita kira tadilah. So kita ambil 5 cos pi x ni tadi. Okay. So 5 cos pi x. Kalau untuk antinode, node dululah, node dulu. Sebab dia nak node dulu kan. Equals to 0. Kalau antinode, 5 cos pi x equals to 5. Amplitude kita 5 dan plus minus 5. Okay, so derivationnya boleh
follow apa yang saya ajar tadi one by one. Tapi kita boleh terus conclude kepada final equation kita, di mana untuk notes kita punya position adalah lambda over 4. Apa lagi tadi? 3 lambda over 4, 5 lambda over 4 and so on. Tapi kalau anti-note, dia start dengan kosong, lambda, 2 lambda, 3 lambda. Tapi kita nak first 3 ni okey lah first 3. So lambda mana nak dapat pula lambda kan? Lambda kita boleh dapat daripada K. K equals to 2 pi lambda. Tapi mana nak dapat K? K kita boleh dapat daripada equation. Sebab kita punya general equation adalah A cos kx sin omega t. Jadi K kita adalah pi kx kan? Equals to 2 pi over lambda equals to pi. So end up lambda kita equals to 2 cm. Kita dah dapat dalam lambda kita 2 cm. Jadi kita boleh masukkan dalam setiap ni lah. X kita 2 over 4. Yang pertama lah X1 0.5 cm. X2 3 lambda. Semula. Takut korang confused. So X yang pertama kan lambda over 4. Kita ambil yang ni tadi. So lambda over 4 kita adalah lambda 2 divided by 4. So kita dapat 0.5 cm. Kemudian X yang kedua untuk note adalah 3 lambda over 4. 3 lambda over 4. 3 lambda 2 over 4. 1.5 cm. Ini adalah jawapan kita. Okay, so X1, X2 kirakan X3. So betul tak jawapan? Yes. Korang kira lah ni X1, ni X2, ni X3 untuk note. Lepas tu untuk anti-note, lambda yang sama sebab dia adalah wave yang sama. Jadi kita boleh terus je guna yang ni. Tapi kita kena pilih lah. 3 yang pertama tapi mesti lebih besar pada 0. So kita tak boleh ambil daripada kosong. Kita kena ambil lambda, 2 lambda and 3 lambda. So X1 adalah lambda. X2 adalah 2 lambda. X3 adalah 3 lambda. Lambda kita adalah 2 cm. Betul tak? Dia adalah... saya salah. Kita punya equation ni. Ini. Lambda over 2. Lambda 3 lambda over 2. Jadi. Saya yang salah. Lambda over 2 dulu. Lambda. 3 lambda over 2 dan sebagainya. Jadi. Kita punya equation ni. Start dengan lambda over 2 lah. Lambda. 3 lambda over 2. So. Lambda kita 2. So dia jadi 1 cm. Okay, so sama juga. X2 kita adalah lambda. So 2 cm je lah. Simple. Okay, so korang boleh kirakan X3. Okay. Ui, lamanya video kali ni. Korang tengok half-half So takut lama sangat. Alright, thank you.